turun kepada Sayyidina Uthman bin Affan dan juga pembantunya. Sebagaimana saya jelaskan, adakah orang yang yang buta hatinya, yang diberi apapun juga tak boleh juga mendatangkan manfaat, adakah sama dengan orang yang menyuruh kepada kebaikan, keadilan? Siapa orang menyuruh kebaikan dan keadilan? Uthman bin Affan, yang menawarkan jom masuk Islam, milihlah agama kebenaran ini, yang mengajak kepada hamba sahayanya supaya meluk kepada agama Islam. Tak dipaksa oleh Sayyidina Umar bin Khattab, sebab agama ini tiada paksaan, la ikraha fid din, tak ada paksaan di dalam agama. Tetapi oleh karena hati tertutup, memang sudah tidak akan memeluk kepada agama Islam. Allah bertanya di sini, sama atau tidak sikap Sayyidina Uthman bin Affan yang melihat kebenaran Islam dengan hamba sahayanya yang buta hatinya untuk melihat kebenaran Islam, diberi nafkah, diberi kenikmatan, dicukupkan oleh Sayyidina Uthman bin Affan, tetap tidak mendatangkan kebaikan dalam keimanannya bersama dengan Uthman bin Affan. Adakah sama orang ini dengan Uthman bin Affan? Adakah sama orang yang beban kepada orang lain? Sudahlah dia orang buta hatinya, pemberian nafkahnya diberikan oleh Sayyidina Uthman bin Affan, keperluannya dibantu oleh Uthman bin Affan, diajak beriman kepada Uthman bin Affan, kepada Rasulullah, tidak mahu juga. Ini orang sudah tertutup, buta hatinya, tidak mendatangkan manfaat. Adakah sama dengan Uthman bin Affan yang spend duit segala macam untuk mengajak orang lain? Tentunya tidak sama. Ini orang tak ada manfaat. Uthman bin Affan banyak menaburkan manfaat. Walillahi ghaibus samawati wal ard, dan hanya milik Allah Subhanahu wa taala perkara yang gaib di langit dan juga di bumi. Apakah perkara yang gaib di langit dan apakah perkara yang gaib di bumi? Ayat 77, dan kepunyaan Allah segala apa yang tersembunyi di langit dan segala apa yang tersembunyi di bumi. Perkara yang tersembunyi di langit, bila mana dimaksudkan langit itu adalah awan, maka yang dimaksudkan adalah hujan. Dari hal ini tak seorang pun tahu bila akan turun hujan, dan tak seorang pun tahu hujan turun itu hujan rahmat ataupun hujan azab. Kerana yang hanya tahu perkara tersebut adalah Allah Subhanahu wa taala. Walillahi ghaibus samawat, hanya milik Allah pengetahuan apa yang tersimpan di langit. Saya katakan, kalau yang dimaksudkan langit itu adalah awan, maka dimaksudkan adalah hujan. Bila mana hujan, yang tahu bila akan turun hujan adalah Allah Subhanahu wa taala. Di mana akan turun hujan, yang tahu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, hujan ini terkadang hujan rahmat, terkadang hujan yang membawa dugaan malapetaka, banjir dan sebagainya. Walihada satu hari baginda Rasulullah SAW ketika nampak mendung di Madinah, Nabi mondar-mandir macam orang yang risau. Sementara kaum muslimin seronok gembira, sebab kalau mendung akan turun hujan. Kita di sini pasal dah terbiasa hari-hari hujan, so tak nampak benda yang istimewa, sebab dah terbiasa dengan hujan. Tapi hujan ni kalau turun di negeri Arab, hari raya mereka kalau ada turun hujan, lebih kawasan yang 5 tahun tak ada hujan sama sekali. Maka mereka yang menunggu turunnya hujan saat mendung itu ada, didapati muka Nabi pucat dan mondar-mandir macam tu, macam orang kebingungan. Kata Siti Aisyah bertanya, ya Rasulullah, apa gerangan engkau nampak begitu risau? Kata baginda Rasulullah, ya, aku tak tahu ini hujan kalau turun, adakah hujan yang rahmat ataupun hujan yang seperti mana diturunkan oleh Allah kepada kaum Nabi Nuh alaihissalam, yang hujan itu adalah menjadi malapetaka kepada semua makhluk yang ada di atas muka bumi ini. Kerisauan itu nampak kepada Nabi SAW ketika setelah turun hujan, dan hujan itu adalah hujan rahmat, barulah Nabi menadahkan tangannya untuk mengambil daripada air hujan tersebut, kerana yang turun itu adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman dalam Al-Qur'an, wa nunazzilu, dan kami turunkan daripada langit, yakni daripada awan, yaitu apa? Hujan yang membawa rahmat. Hujan itu sudah membawa rahmat, membawa keberkatan. Walihada dalam seorang datang kepada Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, ya Amirul Mukminin,
sesungguhnya saya ini adalah benci kepada kebenaran, dan saya suka kepada fitnah, dan saya lari daripada rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Umar melihat orang ini bercakap demikian, maka Sayyidina Umar melihat orang ini derhaka kepada Allah, bagaimana dia benci kepada kebenaran, lari daripada rahmat Allah, dan juga suka kepada fitnah, perkara yang tidak disukai seharusnya. Maka Sayyidina Umar ingin menghukum dengan menyebat kepada orang ini karena mengatakan benci kebenaran. Maka kata Sayyidina Ali mengatakan, ya Amirul Mukminin, apa yang orang itu cakap betul. Kata Sayyidina Umar, bagaimana betul mengatakan dia benci kepada kebenaran? Kata Sayyidina Ali, bukankah kematian itu adalah perkara yang benar, yang manusia pun juga tak suka mati? Dan itu yang dinyatakan oleh Allah dalam Al-Quran, waja'at sakaratul maut dzalika ma kunta minhu tahid. Datang kepada kamu sakaratul maut yang itu kamu tak nak, maknanya tak suka kepada kematian. Orang semua kalau boleh nak hidup panjang. Yang kedua, dia kata suka kepada fitnah disebabkan bukankah harta dan anak-anak itu adalah merupakan satu fitnah? Kita pun diduga oleh Allah suka kepada harta, suka juga kepada anak-anak. Dia kata suka kepada fitnah dimaksudkan adalah harta dan juga anak-anaknya, itu adalah merupakan tabiat manusia yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun yang ketiga, saya lari daripada rahmat Allah. Rahmat Allah itu adalah salah satunya adalah hujan. Kalau hujan turun, kemana orang pergi? Semuanya pada lari berteduh untuk tak kena kepada hujan. Maka kata Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan kepada Sayyidina Ali, kalau tidak ada engkau wahai Ali, maka celakalah keputusan Umar bin Khattab. Orang ini dia bercakap dengan percakapan dengan maksud baik yang tersimpan, walaupun zahirnya adalah perkara yang nampak tidak benar. Syahid adalah sebutan saya lari daripada rahmat Allah, maksudnya daripada hujan. Kalau hujan turun dia akan cari tempat untuk berteduh. Tapi dia katakan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala adalah hujan. Perkara yang gaib juga yang ada di langit adalah perkara apa saja yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di langit, yang tidak diketahui kecuali oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tentang simpanan tentang Al-Baitul Ma'mur yang ada di langit, Baitul Izzah yang ada di langit, pintu langit, kemudian tiang langit. Ini bukan perkara yang semua yang gaib. Tidak semua perkara yang gaib tidak wujud. Perkara yang gaib bagi kita tidak gaib bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Langit mempunyai pintu, tapi kita tidak nampak kepada pintunya. Langit mempunyai tiang, tapi kita tidak nampak kepada tiangnya. Ini yang memberitahukan akan perkara-perkara sedemikian Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quranul Karim. Dan kami bangunkan langit ini bighairi amadin tarawunaha, tanpa tiang yang kamu nampak. Yani kamu tak nampak kepada tiang-tiangnya. Macam mana tiang langit? Allahu a'lam. Kita tidak nampak kepada macam mana bentuk. Ini adalah rahasia daripada perkara-perkara yang gaib yang ada di langit. Langit mempunyai pintu. Wa futihatis sama'u fakanat abwaba. Dan langit-langit itu dibuka, maka didapati pada langit pintu-pintu. Ada pintu-pintu langit. Baginda Rasulullah ketika Isra Mi'raj ketuk pintu, ada ketukan di situ. Macam mana bentuknya, bunyinya, Allahu a'lam. Sebab perkara itu gaib bagi kita. Tapi langit ada pintu, ada pengawal, ada penjaga yang menjaga langit pertama, pintu pertama, kedua, dan seterusnya. Ini semua adalah perkara-perkara yang gaib yang diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang ada antara langit yang pertama dan kedua, kedua dan ketiga, Allah Subhanahu wa ta'ala yang tahu, menunjukkan luasnya ilmu Allah kepada ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan juga di bumi, Allah Subhanahu wa ta'ala juga mempunyai segala yang tersembunyi di bumi. Apakah perkara tersembunyi di bumi? Secara zahirnya perkara yang tersembunyi di bumi dan juga diketahui juga oleh manusia adalah simpanan kekayaan bumi. Makanya sekarang kita melihat
simpanan minyak di negeri fulan akan bertahan sekian ratus tahun. Simpanan emas di tempat si fulan boleh bertahan selama 99 tahun. Hasil kajian yang ada pada manusia terhadap perkara yang disimpan di bumi adalah bukan bermakna manusia berkongsi maklumat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilmu Allah tak boleh dikongsi. Tapi perkara yang diketahui oleh manusia daripada perkara yang disimpan di bumi, itu adalah bahagian daripada ilmunya Allah yang ingin manusia tahu karena diperlukan oleh manusia. Seperti mana ilmu-ilmu yang lain termasuk ilmu syariah yang mendatangkan Allah subhanahu, yang tahu Allah, tapi Allah ajarkan kepada para rasul dan juga para manusia untuk belajar apa yang diinginkan daripada ilmunya Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi ilmu Allah tak boleh dikongsi oleh sesiapapun juga. Di antara perkara yang tidak boleh diketahui oleh manusia adalah bagaimanakah tanaman itu boleh menumbuhkan biji, benih di tanah. Kita beri bajang, kita kasih air. Apa kita punya tugas? Kita letak itu benih, kita letak itu bajang di dalam tanah, kita letak air. Itu saja kita punya tugas. Tapi kita tidak mengkahwinkan itu benih dengan air dengan bajang supaya kita sendiri yang menumbuhkan. Tak, kita hanya letak saja. Yang memproses yang mana tumbuh dan tidak Allah subhanahu wa ta'ala. Yang memproses tumbuhan itu menumbuhkan sekian biji di atas tangkainya, yang beza satu tangkai dengan tangkai yang lain Allah subhanahu wa ta'ala. Dan kalau begitu manusia itu amat terbatas pengetahuannya. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Sikit saja yang diberi oleh Allah kepada kamu daripada ilmu. Ini ilmu manusia semua kalau dihimpunkan jadi satu, kecil berbandingkan dengan ilmu Allah subhanahu wa ta'ala yang seluas lautan. Ketika Nabi Musa dengan Nabi Khidir berjalan naik bahtera, itu perahu yang lalu dikoyakkan itu dilubangi oleh Khidir, yang akhirnya berlakulah soalan dan yang pada akhirnya dijawab oleh Nabi Khidir. Kata Nabi Khidir mengatakan, wahai Musa, ilmu kamu dan ilmu aku bila mana dicantumkan menjadi satu, Nabi Musa punya ilmu tak dipunyai oleh Khidir. Khidir punya ilmu tak dipunyai oleh Nabi Musa. Khidir banyak ilmu-ilmu yang tersimpan. Nabi Musa lebih kepada ilmu-ilmu yang dinampak, syariah dan hukum hakam dan selainnya. Ini ilmu zahir dan batin yang ada pada aku dan pada engkau. Bila mana disatukan, berbandingkan dengan ilmu Allah subhanahu wa ta'ala, umpama seekor burung tadi. Jadi ketika naik bahtera perahu itu, ada burung yang hinggap, kemudian ambil daripada air lautan beberapa kali minuman, lepas itu dia terbang balik. Ilmu aku dengan engkau macam yang ada pada burung yang diambil daripada lautan. Ini ilmunya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maha mengetahui rahasia yang terjadi di atas muka bumi ini, tidak sunyi daripada pemantauan ilmunya Allah subhanahu wa ta'ala. Orang yang percaya kepada keilmuan luasnya ilmu Allah subhanahu wa ta'ala, setiap permasalahan yang ada di dalam hidup ini dia akan tahu ini sudah diketahui oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Maka tentunya apa yang sudah diketahui oleh Allah tentunya tersimpan sejuta kebaikan, walaupun kita nampaknya perkara yang tidak baik. Padahal dalam Al-Quranul Karim Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, wa ma asaba bi musibatin illa biidznillah. Tidak ada musibah yang menimpa kecuali dengan izin Allah, dengan pengetahuan Allah. Apa saja musibahnya, perang ke, eksiden ke, tragedi tembak pesawat ke, apa saja berlaku dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala. Izin Allah maksudnya pengetahuan Allah, pengawasan Allah. Lalu kalau segala perkara berlaku di atas muka bumi ini, termasuk musibah juga, Allah tahu apa tujuan Allah izinkan perkara itu berlaku.
Wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Yang beriman kepada Allah, ridha dengan musibah yang menimpa kepadanya, yang musibah itu Allah sendiri tahu, ini musibah aku akan beri kepada engkau. Maknanya yang bagi kepada kita musibah, yang maha tahu kepada musibah itu. Kalau kita tahu bahwasanya yang memberi musibah maha mengetahui kenapa memberikan kepada kita musibah, dan kita tahu yang memberi musibah ini adalah Tuhan yang suka kepada kebaikan dan tak suka kepada kezaliman, tak mungkin ini Tuhan beri musibah kepada kita untuk perkara yang buruk bagi kita. Sebab Allah, Tuhan tidak menginginkan keburukan. Tidak mungkin di dalam setiap tindakannya menyimpan keburukan. Pastinya seorang yang beriman akan mencari nilai kebaikan pada musibah itu di mana. Itu yang dia akan cari. Tapi dia tidak melihat, wih besarnya, susahnya ini musibah ini, tak larat lah aku nak dapatkan musibah macam ni. Kenapa lah bukan orang lain bagi dugaan macam ni? Wa man yu'min billahi yahdi qalba. Siapa orang yang ridha mencari kebaikan di sebalik perkara yang menimpa kepadanya, diketahui oleh Allah perkara itu menimpa, Allah akan beri hidayah di dalam hatinya. Yahdi qalbahu, Allah akan beri hidayah di dalam hati orang itu. Carilah hidayah yang masuk dalam hati melalui sikap kita kepada musibah yang Allah izinkan berlaku kepada kita. Maka kita termasuk orang mendapatkan hidayah. La ilaha illallah. Ayat yang ke-78. Dan Allah mengeluarkan kamu daripada perut. Belum habis lagi. Tidak adalah kejadian kiamat itu melainkan seperti sekelip mata atau lebih cepat. La ilaha illallah. Tahu berapa saat orang nak kedipkan mata nak buka balik? Tak sampai 1 saat. Atau 1 saat lah. Itu perkara kiamat kalau akan berlaku, yang dianggap oleh sebahagian ramai manusia jauh, perkara itu pada hakikatnya dekat. Dan kalau berlaku, maka tiada lagi time untuk mengukur masa kiamat itu bila berlaku. Time akan sudah bercelarut, sudah akan menjadi kacau. Bagaimana akan menjadi kacau time ini? Masa yang akan dilalui oleh Dajjal bila mana berada di atas muka bumi ini adalah 1 hari macam 1 tahun. Lalu kata sahabat, macam mana kita nak salat? Agak-agak macam mana kebiasaan kamu salat zuhur, asar, maghrib, isya, selama matahari terus tak terbenam macam tu, diperkirakan bila maksud waktu salat, salatlah kamu. Salat maghrib keadaan matahari masih ada, salat isya keadaan matahari masih ada, dengan memperkirakan. Itu sudah tidak tertakluk kepada timing masa itu. Akan menjadi 1 hari macam 1 tahun, 1 hari 1 bulan, 1 hari 1 minggu, baru akan berubah 1 hari normal, 1 hari 24 jam. Siapa yang mengubah segala keadaan itu boleh berlaku? Allah subhanahu wa ta'ala yang cipta waktu, Allah yang berhak mengubah waktu, Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tidak tertakluk kepada ciptaannya, tapi ciptaannya tertakluk kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Faham tom? Sebagaimana perjalanan kepada Isra dan Mi'raj, 1 bulan pergi 1 bulan balik, itu baru daripada Masjidil Haram menuju kepada Masjidil Aqsa, belum cerita pergi ke langit pula. Kenapa boleh ditempuh dalam hanya beberapa sebahagian saat di dalam 1 malam? Subhanallah, innallaha ala kulli syai'in qadir. Sayyidina Imam Abu Hanifah salat malam itu 500 rakaat, dia salat malamnya. Al-Imam Syafi'i mengkhatamkan Al-Quran di bulan Ramadan 2 kali di waktu malam. Macam mana nak mengkhatamkan Al-Quran 2 selaju manapun kita kalau nak kira Imam Syafi'i bukan baca macam itu laju sangat. Dia baca dengan benar, tapi boleh mengkhatamkan 2 kali. Daripada mana boleh sedemikian? Yang menaklukkan waktu untuk cukup bagi Syafi'i adalah Allah subhanahu wa ta'ala, yang juga menciptakan waktu tidak boleh tertakluk kepada orang selain daripada Syafi'i. Semua adalah mudah bagi Allah subhanahu wa ta'ala.
Ini baru Al-Imam Abu Hanifah, Al-Imam Ali ibn Husain bin Ali bin Abi Talib, satu malam 1000 rakaat salat waktu malam. Kita salat apa namanya, tarawih 20 rakaat. Nah, berapa menit katalah 1 jam. 1 jam? Nah, 1 jam, anggaplah 1 jam 20 rakaat itu. Kalau nak buat 100 rakaat 5 jam. Kita punya malam berapa jam? Ini baru 100 rakaat. Boleh dalam, bukan sepanjang malam, masih dalam beberapa jam di malam itu boleh mencukupkan kepada 1000 rakaat. Ini berkah di dalam waktu. Orang kalau barakah dalam waktu, maka cukup untuk segala-galanya. Barakah di dalam rezeki akan cukup segala-galanya. Barakah di dalam umur akan cukup. Umurnya singkat tapi amalannya adalah banyak. Ini keberkatan yang diberikan oleh Allah kepada sesiapa yang dikehendaki. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa ke atas segala sesuatu. Bercerita tentang perkara hari kiamat, yang itu juga bahagian daripada perkara yang gaib, ya. Allah menceritakan 3 perkara di sini. Perkara yang gaib di langit, perkara yang gaib di bumi, dan juga perkara yang gaib tentang waktu hari kiamat yang tak seorang pun yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Yas'alukan nasu, manusia bertanya kepadamu wahai Muhammad, bilakah hari kiamat? Qul ilmuha inda Rabbi. Katakan wahai bahwasanya yang tahu hari kiamat itu bila akan terjadi hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Bila hakikat hari kiamat akan terjadi, Allahu a'lam. Kita sebagai manusia percaya itu akan terjadi tanpa menetapkan bila waktu kiamat akan berlaku, karena ilmunya dikhaskan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, dan Allah mengeluarkan kamu dari perut ibumu. Subhanallah. Yang menerang siapa? Seorang ibu. Tapi kenapa Allah Subhanahu wa taala bagi tahu Allah yang mengeluarkan kamu daripada perut ibu kamu? Supaya seseorang ini tidak bergantung, khususnya bagi seorang ibu bila mana ingin melahirkan, bergantung kepada yang maha kuasa untuk mengeluarkan dan tidak bergantung dengan kekuatannya sendiri. Seorang ibu bila mana ingin melahirkan, bukan aku seorang yang mengeluarkan, ini Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan kemantapan kekuatan Allah yang maha berkuasa untuk mengeluarkan, dia akan semakin mantap untuk bergantung kepada kuasa Allah dan mudah atau mampu untuk mengeluarkan. Allahu akhrajakum, Allah yang mengeluarkan kamu daripada ibu-ibu atau dari perut ibu-ibu kamu. Dan demikian itu adalah bahagian daripada nikmat juga yang diberikan oleh Allah, baik kepada seorang ibu dengan bantuan Allah dan juga kepada seorang anak yang keluar daripada satu alam kepada alam yang lain dalam keadaan tidak mengetahui sesuatu pun. Yani anak dilahirkan tak tahu apa-apa, dia dalam perut ibunya pun tak ingat apa yang dia buat. Dia hanya dicipta dengan kehendak iradah dari Allah Subhanahu wa taala, dengan sebab yang terjadi antara pasangan suami dan istri, terbentuklah janin, lalu kemudian dilahirkan, dikeluarkan dengan dipaksa, karena tidak akan mungkin seorang janin itu akan kekal berada dalam perut ibunya. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidata la'allakum tashkurun. Ya salam. Dan Allah mengeluarkan kamu daripada perut ibumu dalam keadaan tidak mengetahui sesuatu pun, tak tahu apa-apa itu bayi. Dan dia Allah memberi kamu pendengaran supaya kamu mendengar dan tahu Allah, penglihatan supaya kamu melihat dan kenal Allah, dan hati nurani untuk kamu meyakini Allah Subhanahu wa taala agar kamu bersyukur. Ada berapa anggota yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala? 3. Walaupun anggota tubuh badan manusia ini perlu kepada kepala, perlu kepada mulut,
perlu kepada hidung, perlu kepada tangan, perlu kepada perut, perlu kepada anggota-anggota yang lain. Tapi kenapa Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan 3 sahaja? Yang pertama pendengaran, yang kedua penglihatan, yang ketiga adalah hati. Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan 3 perkara ini. Dengan 3 perkara ini manusia dapat kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. 2 perkara daripada 3 umpama pintu. Adapun yang satu lagi adalah rumahnya, store. Pintu untuk masuk ke dalam hati bagi manusia ada 2. Yang pertama mata, yang kedua adalah telinga. Yang lain bukan menjadi laluan, bahkan menjadi tempat untuk keluar. Mulut untuk bercakap. Seseorang bila mana bercakap, dia bukan mulut ini laluan saja, jembatan untuk dilalui. Apakah yang akan yang memberikan instruksi kepada mulut untuk bercakap? Hati. Hati bagi tahu otak, otak bagi tahu kepada mulut untuk bercakap. Hati bagi tahu otak, otak bagi tahu tangan untuk bergerak. Hati bagi tahu otak, otak bagi tahu hidung untuk menghidup. Kaki dan semuanya juga. Sentralnya adalah hati. Hati ini akan mendapatkan ilham, inspirasi daripada 2, mata dan juga telinga. Ini yang menjadi pintu utama kepada hati. Yang dinampak oleh mata dan didengar oleh telinga akan masuk ke dalam hati. Oleh hada di dalam Al-Quranul Karim banyak sekali Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan 3 anggota ini. Yang pertama adalah ayat ini. Yang kedua, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sesungguhnya pendengaran dan penglihatan dan juga hati masing-masing menjadi pertanggungjawaban kepada Allah. Bukankah tangan juga akan bercakap nanti di akhirat? Yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Di hari mulut akan ditutup, tangan akan bercakap, kaki akan menjadi saksi. Bukan akan bercakap? Ini yang akan bercakap tangan dan anggota yang lain nanti di akhirat. Tapi di dunia yang menentukan apa yang akan dicakap oleh tangan dan juga kaki adalah kita punya mata dan kita punya telinga yang masih menjadi laluan kepada hati. Ini yang berperan ketika berada di dunia. Di akhirat semua anggota akan bercakap. Dan percakapannya adalah menjadi saksi apa yang kita buat di dunia. Inna sam'a, sesungguhnya pendengaran ini, wal basara, dan juga penglihatan ini, wal fuada, dan juga hati, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Masing-masing akan dipersoal oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa kita guna dengan kita punya telinga, apa yang kita guna dengan kita punya mata, dan apa yang kita telah olah dengan hati, apa yang masuk ke dalamnya melalui mata dan juga telinga. Ini mesti bermain peran seseorang itu. Kalau ada orang yang ada lubang sikit di jantungnya ke, dia pergi IGN, dia kena mesti buat appointment. Dan dia mesti kalau tak mampu di sini kena pergi ke Jerman untuk kasih repair dia punya hati yang ada masalah dalam bentuk hati, problem physical. Kita punya problem dalam hati ini, hasad banyak, dengki banyak, benci kepada orang lain banyak, buruk sangka banyak. Ini virus di dalam hati juga yang perlu kita berubat juga. Dan tak perlu pergi ke Jerman untuk berubat kepada penyakit seperti ini. Ubatnya ada di sini. Ini Quran, ini hadis, ini apa penjelasan para ulama. Macam mana kita bersikap dengan apa yang kita faham. Itu penawar praktikal langsung, dan tak perlu kita bayar pun untuk kita mendapatkan penawar. Kita nak obat kita punya jantung apa semua, bayar, spend banyak duit. Kita dapatkan penyakit daripada ada penawar daripada penyakit yang lebih berbahaya. Tak perlu bayar duit, hanya perlu kemahuan untuk berubah sikap kepada yang lebih baik. Itu penawarnya sahaja yang ada dalam Al-Quranul Karim.
Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti tidak akan pertanggungjawabkan kepada kita punya telinga cantik atau tak cantik, atau tak akan dipertanggungjawabkan tajam atau tidak pendengaran kita. Hati kita ada problem di situ, kena potong tak kena potong. Tapi apa yang tersimpan di paham dalam hati itu yang akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna sam'a, sesungguhnya pendengaran, wal basara, dan juga penglihatan, wal fuada, dan juga hati, kullu ulaika kana anhu mas'ula, itu semua akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaqad dara'na li jahannama katsiran minal insi wal jin. Kami Allah sudah tentukan akan dipenuhi neraka Jahannam daripada manusia dan jin. Apa sebab neraka Jahannam penuh dengan manusia dan jin? Lahum qulubun la yafqahuna biha, mereka punya hati tapi mereka tak mau faham. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, mereka punya mata tapi mereka tak mahu melihat. Walahum adanun la yasma'una biha, mereka punya telinga pendengaran tapi tak mahu mendengar. Ulaika kal an'ami bal hum adall, mereka itu macam binatang ternak, bahkan lebih hina berbandingkan kepada binatang ternak. 3 anggota juga yang disebut oleh Allah, mata, telinga, dan juga hati. Banyak di dalam Al-Quran Allah sebutkan 3 perkara ini, karena 2 adalah menjadi laluan kepada hati. Jagalah hati yang Allah jadikan fitrah bersih ini untuk tidak dijadikan mata kita dan telinga kita untuk menerima semua perkara yang kita nampak diolah oleh hati dan diterima. Tapi buang apa perkara yang kita nampak tak baik, buang perkara yang kita dengar bila mana tak baik, supaya masuk ke dalam hati perkara yang baik sahaja. Oleh karena itu, kenapa Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, katakan kepada orang beriman, jaga mata mereka supaya tidak melihat perkara-perkara yang boleh merosakkan kepada hati. Wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna, katakan kepada orang-orang yang beriman daripada kalangan mukminat supaya jaga pandangan mereka. Mata ini disuruh jaga juga. Walihada kita diberi mata oleh Allah, pergunakan untuk melihat kepada perkara-perkara yang mengingatkan kita kepada Allah, alihkan kepada perkara-perkara yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan 3 perkara ini, kata Imam Al-Haddad mengatakan bahwasanya 2 ini, mata dan telinga, pintu kepada hati. Adapun lidah dan sebagainya adalah menjadi yang dikontrol, diperguna oleh hati untuk menyampaikan apa yang dipahami oleh hati melalui pandangan dan juga melalui pendengaran. Kata Imam Al-Ghazali, manusia ini daulatun wahidah, manusia ini pada tubuh badannya sudah negara. Nak berbicara tentang negara, pentadbirannya adalah bermula daripada seseorang itu mentadbir negaranya sendiri. Mana negaranya sendiri? Ya, dirinya sendiri. Manusia ini umpama negara. Negara memerlukan kepada menteri dan penasihat, dan memerlukan kepada rakyat. Manusia pun ada penasihat, ada menteri, dan juga ada rakyat. Siapakah kita punya Perdana Menteri? Pada tubuh badan saya, kita bukan Perdana Menteri negara. Kita punya Perdana Menteri dalam tubuh badan ini adalah kita punya hati di sini. Kita punya penasihat adalah ini hawa nafsu dan juga fitrah. Hawa nafsu daripada syaitan, fitrah daripada Rahman, daripada Allah Subhanahu wa taala melalui malaikatnya. Kita mempunyai menteri. Menteri ini kita punya otak. Kita punya rakyat. Rakyat ini kita punya anggota ini semua. Tangan kita rakyat. Saya tidak akan tangan saya tidak akan terangkat untuk pergi ke gelas mengambil air kecuali saya suruh di dalam hati ini supaya angkat dan ambil air untuk minum. Saya ambil air ini, saya tak nak minum, saya letak balik. Dia ikut saja. Dia tak paksa saya untuk minum juga. Ini taat kepada kita. Kaki pun sama juga. Semua rakyat. Yang menjadi Perdana Menteri adalah yang hubung kaitnya adalah antara hati dengan kita punya otak. Ini bergantung kepada kita yang masuk ke dalam hati ini untuk menasihati otak. Perdana Menterinya otak. Ini hati yang menjadi pemberi penasihat. Hati bagi nasihat kepada otak, otak untuk bagi instruksi kepada anggota tubuh badan. Bukankah kita pun juga bernegara di sini?
tadbirlah negara di dalam diri sendiri ini, semua akan menjadi elok di sekeliling kita. Bermula daripada kita punya negara dalam diri sendiri, negara dalam kita punya rumah tangga, negara dalam kita punya taman. Kalau semua mentadbir dengan elok, tak ada undang-undang pun akan menjadi elok juga, disebabkan sudah ditadbir oleh diri sendiri. Faham dong? La'allakum tashkurun, semoga kamu menjadi orang yang bersyukur. Dengan apa? Dengan 3 nikmat tadi: pendengaran, penglihatan, dan juga nikmat hati yang merupakan sumber pemahaman. Dalam hadis Nabi SAW, ala inna fil jasad mudghah idza saluhat saluhal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh ala wa hiya al-qalbu. Dalam tubuh badan ini ada seketul daging. Kalau baik ini daging, semua baik amalnya. Kalau tak baik, semua tak baik. Apa itu? Kita punya hati ini. Ala wahyal qalbu. Itu adalah hati. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Di hari tiada mendatangkan manfaat untuk kita, harta dan anak-anak, kecuali yang datang kepada Allah dengan hati yang selamat, yang bersih, tak berpenyakit virus tadi itu. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah tak tengok rupa paras kita, kekayaan, jawatan, tak dipandang oleh Allah. Yang dipandang adalah hati kita. Apapun jawatan kita, apapun status kita, apapun tahap ekonomi kita, yang dipandang oleh Allah kita punya hati. Yang bijak menggunakan hati dengan kekayaannya, itu adalah orang yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang bijak menggunakan hati dalam kemiskinannya, itu yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang di dalam, yang dipandang, bukan yang di luar. Demikian fungsi hati yang menjadi tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala. Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengatakan, ala inna lillahi fil ardi aniyah. Allah ini dengan keagungannya yang maha agung dan maha kuasa, maha perkasa, maha hebat, mempunyai bekas yang boleh menempatkan Allah tepat pada tempatnya sebagai Tuhan. Bekas itu ada di bumi yang boleh menempatkan Allah. Apa itu bekas yang boleh menempatkan Allah sebagai Tuhan? Ala wahyal qulub, yaitu hati yang boleh kenal kepada Allah. Itulah bekas yang boleh menempatkan Allah tepat pada tempatnya, mengikut pemahaman seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa ahabbuha ilallah, hati yang amat disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. 3 sifat kepada hati yang Allah suka. Yang pertama, aslabuha. Yang kedua adalah araquha. Yang ketiga adalah asfaha. Aslab, kuat. Araq, lembut. Yang ketiga adalah asfa, bersih dan suci. Aslab, kuat dalam berpegang kepada agama, lembut kepada kaum al-mu'minin, bersih di dalam keyakinannya, tidak bercampur dengan apa-apa keyakinan selain daripada Allah. Itulah hati yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bekas yang boleh menempatkan Allah sebagai Tuhan. Hati yang kuat berpegang kepada agama, hati yang mempunyai sifat lemah lembut kepada kaum al-mu'minin, dan yang ketiga adalah hati yang bersih dalam keyakinannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini hati yang disukai oleh Allah. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan kita orang bersyukur dengan nikmat hati, nikmat pendengaran, nikmat penglihatan, dan nikmat anggota tubuh badan yang lain, untuk kita dapat menunaikan hak syukur kita ke atas nikmat tersebut. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala jauhkan kita daripada virus-virus yang dapat mengganggu, menyakiti, merosakkan hati kita dalam keimanannya kepada Allah, keyakinannya kepada Allah, dan juga rahmatnya kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala menyelamatkan kita daripada segala bala dan bencana, dijadikan oleh Allah golongan orang-orang yang bersabar dan bersyukur insya-Allah. Wassallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.